Sang Yang Mahita. Dami ni di batana sumurung sen saluhu naroga. Ima na mangaramoti ati-ati kiramuna di bagasan Kristus Yesus tukatai. Amin. Oras madi kita saluhu na. Tapi gimahatan di batani kita ima na tersurat di Psalmen Bidu 55 ayat 1 ayat 10 sada. Jangan mahatan di bata. Bitahamu ita hindi umma Jehovah, ita ulop umma partana batuan ni hatulta. Ita rapot umma tujuro ni wuhina marihiti-hiti puji-pujian, ita ulop umma ibana marihiti-hiti edi. Ay di bata na tibulo Jehovah, jala raja bulun mengatasi sudi akka di bata. Di bagas tangan nado akka ujahan ni tanahon, jala guru di ibana do pusu ni akka dulu. Guru di ibana do laut, jala ibana do tumupasa, jala tangan do jumadihon tano darat. Beta hitan manukap do marsoba masinggang maita tujulo ni Jawa sitop pahita. Ay ibana do di batata jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru tanganna sadarion ditugihon. Ditanya kamu nia sorana unang ma tatanya hamu rohamu na songon uju di meriba songon ari uju di namasa penguncunan di harangunan uju naonan ujudan ni akapumuna ahun tunggi uji ahun atik penaun di ida nasida babahin aku tung obat ulta bolu lileng na aku marbis-bias mida sududi jadi nikuma buasa parroha ilu nasida alay nang ditanda na sida akadalat jadi pola marwari aku di bagasan rimasu molo tung masuk na sida tu pada aku ido sahana topik ni terputahun marsoba sian nasaroha tu di bata adorang sopina hiba-hiba terpukau dia makadongan adong masyarakat barita merdonga pura. Ia beritahu ima sada akrobat alay akrobat binatang. Tungod di akrobati adong masada bidua. Ima biduaon tung hibat do dung di bahan pawang nai. Pola da sudi bingung bernida do hibat ni akrobat biduaon manang bebion. Dungi Roma pawang na maijuma bebion di bagasan akrobati disuruh memana mardalan di sadadali tung masa hibat jadabui tung sidugi muse di dokba muse bebion ima membuat huruf J di bu imana mah muse disuruh asa tung masa takas do di dok ima pawang nai coba ambilkan huruf J ni nama tu bebion langsung do itor di bebion do sian sudi akka huruf narong di sini disuruh muse coba ambilkan angka 8 tong muse buli angka 8 baru muse disuruh pawang no coba berdiri tegak dan hormat para semua pesertanya tong muse juga hiba pola do sudi tepuk tangan mernida ima diakurbatun hibat ni biduo alen usai pertandingan on usai akrobaton di palua mataima biduane hola di palua biduane hola lao sian pawang nai itu libereng penonton ima itu masuk mah bebion meridi lupa tuat na kotor heram mah jolnai hidup jolnai terdario baby mana po saya tiba nabe nakade mabain akka pertandingan ini saya tiba nabe mabain akka akrobati alay ternyata tong lo kembali tuh habitat nih mari dotong tuna kotor na jolne marupani dia makalong saha persyaon tong masih takas do di bagasan tubuh dia may ima
Bajun asa marsoba tu Jehovah di bata. Buhar hita marsoba tu Jehovah di bata. Alam beragam do gabi di soba manang di bain akka colma di pertikiran akka di batana. Buidu tadi di parange do di permudun nasi garupari. Alam buidu colma mardebatahon arta parwiro tua sinamot. Gugur akan asin dari hapusi di bunabui di gununa abet ibana tiu. Ido benna gurak tay darupani akka halak di pertikiran. Budola Kristen alai tom se lao marsoba tuaka gana-ganaan. Dia kadongan di pakelala parpesalmen do taringo tu gugu manang kuasa di Jehovah di pangaramot Jehovah di nguluna. Hidup benda masa takas dui mulu taida di ayat serasa tu ayat dui di sesohon do ima asa mangulup pun dohot mangit dihon Jehovah Allah partana batuan ni hatua. Sikap na tayo di parpesalmen mangit dihon ima ulau pamoto taringo tu ngulu na manad dari batang. Jala marhit edi dara songon paredion nata ini alai mangedio Jehovah do mangulupun partana watan ni Jehovah perhato batuan ni Jehovah ima sada perindangium taringot tu persauran do pandangot tu di bata hatan di bata na mangedihon hatan di bata na madongani jala hatan di bata na tatangion jala hatan di bata na tabiki ido na naing edihon ta lau mangat tusi olong ni rohan di bata di bagasan mulutta. Alani Roma mandok parpesal menon mangulup pun Jehovah. Ala di perhato parpesal menon do taringo tu huasu do gugur Jehovah. Do hinauli do pabenan ni Jehovah di nguluna. Ala di bataru di hapor seibana. Idu benna taida di ayat tu satu ayat 5 di baritah do ulau ni Jehovah di bagasan mulu ni akara porse terlumo bima di akana tino panai. Jehovah na puna sarup jala mengatasi sudi akka na adong di portibion. Ale bahasa torok do pejolma lupa. Bahasa torok do pejolma mar debata portibion. Ido na tiri di bagas turpuko. Buido hala malo yes. Buido hala rajim marminggu. Buido hala rajim marle pilihan na. Buido hala rajim muse akka marsilion. Ale itong muse rajim jaka ulaon. Iba hulu mo gabi songon akkurwa nakangani anggo sian pabenan anggo sian hebat na berengo sigano pare alai tong lao lupa ni dosai nunga ibo te manan memuji do mano badebata adi bo te manan i manakangani songon tiro debata namaka hulongi jala anani kin debata sia kita alai tong bo pelau se i mamarsobba tunggu pelau tu habitat na lilingi tu habitat ni dosai. Anani masa takas do di do parpesan na di batama saya takas di tadi mana pola do diajak asa manukap do marsoba marsinggang tu di batah nama ropa hidai ikon marsinggang do jala ikon marsoba alalos ido topik ni minggu tahun marsoba sen nasar hotu di bata dang bui satonga dang bui min dua hati dang bui ragu-ragu alai marsoba ima nain takas dui sien bulus ni roha parpesal meno pengotor aka pangalaho ni hala Israeli masa takang roha nasida uju di meriba ido tei daripada di patorang parpesal meno pangalaho nasida ditiki di halongan dan di meriba ima ari uju masa pengunjuna di halongonan. Pangalahon na masa di meriba di pesalmeni buta bandiko ni di 2 Musa bidu 17. Di 2 Musa bidu 17 na manggobar parangin ni nasida sa olo mandok mulat itu di bata. Apa itu ngepelem di bata nasida? Panarihon di bata tu nasida. Do dilip nasida ima bohama asa unang. Mati nasida. Alay tong do pimarungut-ungut. Nunga di patolhas. Buhado parange, buhado pabainan di batatu da sida. Ada tong no pelau musim mawin akka di bata sebal.
jalanunga di dena sida sa sitonga akapasu-pasu ala itong lupi dan tahu na sida di paramahnya di Jahuba ala ni ala songon aku wada kay parangin na sida tong songo parangin ni hatuban nunga sa sitonga na di calon na tongki nunga di calon na tabu ala sa itong lupi na sida mulak-mulak tu roha habitat na hona jajay habitat pangalaho i malaking pangalaho na di bagasan dusay alani parang perhatuban ni desi de selokko dope alai kondisyon do dia jatuh pukon berengot ta sa sitong na unang besera lapita marumutubut unang besera lapita di bagasan dusay ay hinahon ni utumutido kang buneroha mabayin colmay taktakas manada di panarehonon do di pangaramo ito ni Jahuba di nguluna alay taida ma baga doramo tajahan di obak Musa bindu sa pulau ay sa pusia satu itu dipuri asa tumase takas dia me manosoi do mga hita gugu ne baro asa kutahanguluhon parsobauni siyan isni roha siyan nasa roha do siyan nasa gugu do siyan nasa pikir siyan nasa nguluta ima pangaramoti do panarami Jahuba yakana porse molo ta bilang-bilang isa sitong na molo taida di bagasan muluta akababahinan do panarihon di bata dihita ra do honot ta do dakasuhatan jadak kabilang kita kapabenan di bata dan tarasa mendingan basan di bata alai ala sedikit duhita songo pangsui holan tundirita holan hagiota luba hita gabedang hibun rohatta marsobat ibana gabedak hibun rohatta mangalio pikirat do mangalio muluta do mangalio kirargata marsobat do mengajak kirargata di batahan nian ido nanang dohon tupukot hita marsobat tu Jahuba dan bui ima holan sekedar di pamangan alaikun hibul do dirita hibul kelur kata hibul nang dia ulotai ay song napuna ni bata asa kota kasdu marparangi hita song anaknya di bata masetonggi jala damedo pakilalaan mulu bui di pakilalaan pandonganio do panarahon ni Jahuba di ngurut coba juta bayak coba juta badikun coba juta hamuluhun tabu nai sonang nai rosu nai molo rapi tamadok di panarihon ni Jahuba di hita di sarihon do mulutta bah bu hita marhosa sari barang bornote karagam di pasu-pasu bu hita kapasikolah ni anakon bu hita diulota bu hita meragam akan terlumubi marsera meragam di sadok ingat gudang ni tak berapa pasu-pasu atau buasa be sehol suak kita buasa be bibir kita buasa be tahu kita merdalat tun mulutta na merdalat kita di mulutta jala buasa be sejuti dan menuntut jala buasa sarpe kita saya totong dan sedia dan hot di hatan debata alani ma dia makadonga Lausi manaing si putih hatta seterpuko asanen dohon na merukuli hita setong do mangaranap mataku dopat Jahuba buhado hita mangaranap dopat Jahuba ala di sosohon minggu okulio do ima manada Jahuba markite hiti gugu do ragam do dengan bahasa natino paneng jala batu di hita ima parange asa tong natabere mangarana do matak do Jahuba asa marparange na marsinggan mangoloi na marsoba na totong marhato poton unang mabiyar hita di bagasan nguluton ay di batado na puna ngulutan di batado si leon waso di portibion tong alanima dia bakal sa porsiang unang marnaluja marhato poton marsoba tu di bata ang diamang lentakas di hita ima ujahan ni hapor siyate hola di batado si pujota atong kedonot tado
ibadah yang benar diame. Dan rutinitas ibadah yang benar adalah menyembah Tuhan dengan segenap akal, pikiran, dan jiwa kita. Giama lem takasma tadai padonganion doho pasu-pasu ni jibata tasobama ibana. Amin. Mulia temat Tuhan deho di paloso kami Tuhan mamuji pasang pokok asa di persembahan nami Tuhan lem takasma hadaridaan ni mulu nami nahut di bagasako. Amin.